Mohamed Gizaoui, bonjour. Bonjour. Alors, première question, est-ce que vous pouvez nous parler de Milestone et de son historique? Oui, Milestone Consulting Engineers est un bureau d'études spécialisé en construction. Né en mars 1990 en tant que EH Consult, la société a été certifiée ISO 9001 en 2006 et puis finalement changé de résidence sociale en mars 2007 pour devenir Milestone Consulting Engineers. Et quels sont vos domaines d'activité? Oui, Milestone est active dans les domaines suivants, tous en relation avec la construction bien sûr. C'est notamment l'ingénierie des structures, l'ingénierie des infrastructures, voirie et canalisation et conduite d'eau. Ensuite, l'architecture industrielle et puis le project management. En fait, notre société travaille sur les bâtiments industriels, a développé toute une section architecture industrielle où on développe la conception et la construction de ces bâtiments, partant du principe qu'ils ont le droit également d'être beaux, c'est-à-dire qu'on peut développer une esthétique. Et l'entreprise a besoin bien sûr de son process, de toutes les fonctions qu'elle développe, mais également fondamentalement de développer son image d'entreprise. Et c'est en ce sens que nous intervenons et que nous développons l'architecture de ces bâtiments. Donc nous avons développé également une activité de project management, c'est-à-dire que nous faisons également du pilotage sur des opérations. À savoir que l'on profite de notre activité d'architecte, respectivement d'ingénieur, on profite de notre expérience pour la mettre au service du pilotage. Le pilotage, c'est le contrôle des coûts, du planning, la coordination des différents corps d'État. Et comme nous venons pas du monde économique, mais du monde technique, nous avons une connaissance de ces corps d'État et ça nous permet de faire une coordination pointue dans le domaine technique. Das Hauptziel unserer Arbeit ist, den Auftraggeber zufriedenzustellen. Das kann natürlich nur passieren, wenn wir zum einen nach den vorgegebenen Terminen arbeiten und zum anderen auch die finanziellen Vorstellungen des Klienten erfüllen. Wir versuchen also ein Konzept zu erstellen, ein technisches Konzept zu erstellen, das all diesen Wünschen gerecht wird. Das ist manchmal nicht so ganz so einfach, weil die besseren Konzepte kosten natürlich auch ein bisschen mehr Geld, die besseren Ideen. Man muss da halt einen Weg finden, wie man alle Forderungen unter einen Hut bekommt. Dieses gesamte Paket, Projekt und Ausführung, erfolgt unter dem Hinblick auf Kosten und Termine, die uns vom Kunden zum Teil vorgegeben werden und die wir versuchen zu erfüllen und es auch im Allgemeinen schaffen. Also der Planungs- und der Umsetzungsprozess von Bauwerken ist im Prinzip grundsätzlich dadurch gekennzeichnet, dass sich alle am Projekt beteiligten Parteien, das heißt der Bauherr, die Architekten, die Fachingenieure und schließlich auch die bauausführenden Unternehmen sich in einem Spannungsfeld bewegen, dessen Eckpole sozusagen durch die verschiedenen Teilinteressen dargestellt werden. Zu erwähnen sind hierbei vor allem die vom Architekten formulierten ästhetischen und soziokulturellen Ziele. Nicht zu vergessen sind die von den einzelnen Fachingenieuren vorgetragenen technischen und sicherheitsrelevanten Aspekte. Und nicht zu vergessen natürlich die vollkommen legitimen wirtschaftlichen Interessen der bauausführenden Firmen. Ich würde sogar sagen, dass in den letzten Jahren diese Zusammenhänge sogar noch komplexer geworden sind, weil neuartige Themen wie die der Umweltverträglichkeit und der Nachhaltigkeit von Bausystemen oder neuartigen Materialien hinzugekommen sind. Trotz dieser eher technisch und ökonomischen Inhalte unserer Tätigkeit, denke ich, darf man auf keinen Fall vergessen, dass es nach wie vor Menschen sind, von denen und für die Bauwerke letztendlich geplant werden. Daher legen wir allergrößten Wert darauf,
dass die Kommunikation und der Austausch von Informationen untereinander innerhalb von Projekten von Offenheit, Transparenz und vor allem gegenseitigem Respekt geprägt ist. Denn nur so, denke ich, ist ein wirklich ganzheitlicher und nachhaltiger Erfolg erst möglich. Dans notre métier, nous n'avons pas le droit de prendre des risques. Donc, nous nous attachons toujours à réaliser nos prestations avec toute la précision et la ponctualité nécessaires. Néanmoins, dans l'étape de conception, nous n'hésitons pas à sortir des sentiers battus et à mettre en cause des idées reçues, en proposant des idées nouvelles et susceptibles d'améliorer l'ensemble d'un projet. En conclusion, nous essayons toujours de pousser nos limites pour aider nos clients à dépasser les leurs.